Mudah batuk dan sesak saat musim hujan. Memang, udara lembab membuat saluran napas lebih sensitif. Tenggorokan cepat iritasi dan dahak lebih kental. Gomina mengandung spirulina yang kaya antioksidan untuk meredakan peradangan. Temulawak yang membantu menghangatkan tubuh dan menenangkan tenggorokan, serta susu etawa yang mendukung imunitas. Inilah ikhtiar lembut yang banyak digunakan di Timur Tengah untuk menjaga kesehatan pernapasan, terutama saat cuaca tak menentu. Gomina untuk kesehatan pernapasan. Klik tombol di bawah untuk dapatkan Gomina.